Aloha kākou. A eia nō ka ʻōmole me kekahi hua moa i paila ʻia, ka pepa, a me ke ahi. E, e hoʻā ana wau i kēia pepa i ke ahi. Yeah, a e hoʻohāʻule ana wau i, i loko o ka ʻōmole. A laila e kau ana wau i kēia hua moa ma luna o ka ʻōmole. No ke aha i komo ai kēlā hua moa i loko o ka ʻōmole? No ke aha? Mai ka ahi i luna, ka ʻea wela a laila ua komo ua ua melt ʻia i loko o ka ua heheʻe ia i loko o ka ʻAʻole i heheʻe, a ua haʻalele ka hapa nui o nā lāpoma. Yeah? A i koʻu komo a kau ʻana i kēlā hua moa ma luna, ʻaʻole lākou i hoʻi. No laila, ʻaʻole i nui nā lātoma i koe. A i ka hele ʻana a maʻalili kēlā ʻea, yeah, ua miki iho. A ua ʻoi aku ka nui o ka mika ma waho ma mua o ka mika ma loko. A no laila, ʻo nā lāpoma ʻea ma waho, ua pahu lākou i kēlā hua moa i loko o ka ʻōmole. ʻIke wau kēlā. Ah. Mahalo i ka hoʻolohe ʻana mai. Mahalo!